Governu aprova orsamentu millaun 3.100 ba konstrusaun Igreja Foun São Paulo, Parókiu Lospalos, Munisípiu Lautém. Segunda-feira ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, hamutuk ho Koordenadór Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, asina nota kontratuál ho Amu Pároku São Paulo Lospalos, iha sala gabinete VPM Palásiu Governu Dili. Hafoin asina, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino informa, ohin asina nota kontratuál ho Amu Pároku São Paulo Lospalos, atu komesa konstrusaun Igreja São Paulo Pároku Lautém nian. Primeiru, hakarak apresia, agradese tebetebes ba média hotu ne'ebé ke bele transmite informasaun ba kraik. Ohin ami ho pároku, Amu Pároku Lautém asina atu komesa ona konstrusaun Igreja São Paulo Pároku Lautém nian. Ne'ebé maka estimasaun ne'ebé maka sira hatama husi 3.5, maibé aprova iha ADN, iha Obras Públikas, bainhira ba terrenu haree katak orsamentu loloos maka três ponto cento e tal, 101 ba igreja ne'e. Agora orsamentu ne'ebé maka aloka daudaun iha fulan neen ba oin ne'e, maka iha orsamentu 2023 nian, ne'ebé maka agora daudaun aloka para atu halo servisu, maka 1 milhão, 1.1, 1 milhão para aprova. I hein katak iha 2025, iha ona progresu ne'ebé ke di'ak para ita bele halo remata. Igreja ida-ne'e importante tebes ba Timor-Leste, tanba misaun Salezianu primeiru mai iha Timor, mai iha duni Lautém, i depois mak mai iha Fatumaca, i agora daudaun iha fatin lubuk ida. Misaun Salezianu, imi hotu hatene katak mai husi espíritu Dom Bosco nian, aman ba joven sira, matadalan ba joven sira, i misaun ida-ne'e mai halo timoroan barak mak matenek, aprende, i to'o agora sei kontinua nafatin eskola ne'ebé ke favoritu, ita hotu rona eskola Foiluru, mós eskola Fatumaca, i agora daudaun sira loke tan iha Dili ho Bobonaro, eskola ne'ebé ke iha, i ne'e hatudu mós identidade i ezisténsia Salezianu sira iha Timor-Leste. Ne'ebé igreja ida-ne'e la'ós de'it konstrusaun ida, maibé mós valores, prinsípiu, identidade ba ezisténsia Salezianu. Nia afirma, konstrusaun igreja refere ho durasaun tinan 3, maibé sira sei esforsu atu hotu iha tinan 2 nia laran. Enkuantu Amu Pároku Igreja São Paulo Lospalos, Venâncio Fátima Freitas agradese ba governu, tanba apoiu ona konstrusaun igreja foun, ne'ebé atu harii, liuliu atu fasilita sarani sira-nia fiar. Entretantu, totál orsamentu ba konstrusaun parókia refere, hamutuk millaun 3.100, ne'ebé apoiu husi oitavu governu, no kontinua apoiu iha nonu governu konstitusionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.